Саккуна, йӗркене пӑсакансене, коррупци ҫулӗ ҫине тӑракансене ҫирӗп явап тыттармалла паллах. Анчах кукӑр алӑсемпе кӗрешессинче профилактика ӗҫӗ пысӑк пӗлтерӗшлине те манмалла мар. Кунта вара массӑллӑ информаци хатӗрӗсен тӳпи те пысӑк. Ҫак тата ытти ыйтӑва паян Чӑваш Енри коррупципе кӗрешекен комисси ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Ҫемҫе пукан ҫинче ларакансем укҫашӑн сутӑннине тупса палӑртассипе журналистсем те тӑрӑшаҫҫӗ. Тӗпчеме пӗлни, тишкерӳпе ӗҫлени, хӑюлӑх тата ытти те. Коррупципе ҫыхӑннӑ материалсем ҫырнӑ чухне шӑпах ҫак енсем мала тухаҫҫӗ. Регионти массӑллӑ коммуникаци, информаци политики тата цифра аталанӑвӗн министерстви республикӑри журналистсене ку темӑпа ӗҫлеме вӗренмелле кӑҫал пуш тата раштав уйӑхӗсенче семинарсем йӗркеленӗ. Унта прокуратура тата шалти ӗҫсен министерствин ӗҫченӗсене те явӑҫтараҫҫӗ. Радио тата телевиденире йӑнӑш ҫулпа каймалла марри ҫинчен роликсем ҫавӑрттараҫҫӗ. Не подмажешь, не поедешь. И как ты понимаешь эту пословицу? Пока взятку не дашь, никто тебе не поможет. А разве так можно? Вообще-то нет. Вӗрентӳ министерстви ҫине тӑнипе ачасене шкул саккинченех саккуна пӑсмалла марри пирки вӑйӑ урлӑ кӑтартаҫҫӗ. Халӗ пӗлӗве тӗрӗсленӗ чухне коррупци сӑмах илтӗнмест. Мӗншӗн тесен республикӑри патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне ирттермелли 532 пӳлӗме тата тӗп экзамен тытмалли 800 класа сӑнав хатӗрӗсем вырнаҫтарнӑ. Юлашки вӑхӑтра патшалӑх хыснинчи укҫапа е пурлӑхпа тӗрӗс мар усӑ курнӑ тӗслӗхсем сахаллансах пыраҫҫӗ. Анчах та пур вӗсем. Прокуратура ӗҫченӗсем 1500 хутчен йӗркене пӑснине тупса палӑртнӑ. 714 представлени шӑрҫаланӑ. Шел те, нумай ачаллӑ ҫемьесене, тӑлӑх ачасене е ыттисене хваттерпе тивӗҫтернӗ чухне те саккуна пӑснӑ тӗслӗх пур. Тӗрлӗ енлӗ должноҫсенче ӗҫлекен ҫынсем вӗсем, паллах, патшалӑх укҫипе, халӑх укҫипе ӗҫлеҫ. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫре питӗ тимлӗ пулмалла, питӗ уҫӑ пулмалла, ҫынсем пирки шухӑшласа ӗҫлемелле. Шел пулин те, пирӗн ҫак коррупци енӗпе ҫыхӑннӑ ӗҫсем сахалланса пыраҫ пулсассӑн та, анчах та вӗсем паянхи кун самаях тӗрлӗ енлӗ социаллӑ категориллӗ ҫынсене ҫак хваттерсене илнӗ чухне, шел пулин те, вот укҫа-тенкӗне тӗрӗс усӑ курса ҫынсене кирлӗ шайри хваттерсем илсе памаҫҫӗ. Ҫак пӗринчен тӗлӗнтерет, тепринчен питӗ пӑшӑрхантарать. Паллах, ҫакӑн пек самантсене пирӗн пулма май памалла мар малалла. Мӗншӗн тесессӗн вот ҫавӑн пек ӗҫлекен ҫынсене, паллах, вот, вот вӗсен кӑҫта пулмалла, вот ҫавӑнта пулмалла. То есть вӗсен пӗрремӗш влаҫра пулмалла мар, иккӗмӗш Жиглов калашле енчен те вӑрлать пулсассӑн, значит, ҫав вырӑнта пулмалла, кам вӑрлакансен вырӑнӗнче. Саккун урлӑ сиксе каҫма хӑтланакансем ытларах районсенче, ял тӑрӑхӗсенче палӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫитес ҫул муниципалитет шайӗнче нумайрах ӗҫлемеллине калаҫса татӑлчӗҫ ларура. Влаҫра тӑрӑшма пуҫласан уҫӑ та тӗрӗс ӗҫлемелле. Ҫакна мала кӑларӗҫ малашне. Ытти ҫӗнӗлӗх те пулӗ. Патшалӑх закупкисене, муниципаллӑ закупкисене те ҫак цифра мелӗсемпе йӗркелесе пыратпӑр. Ҫывӑх вӑхӑтра эпир каталогсем кӗртӗпӗр. Ҫак каталогра 50 000 ытла номенклатура пулӗ. Вара пирӗн тӗрлӗ енлӗ ответственнӑй ҫынсен ҫак илнӗ чухне хакне пысӑклатма май пулмӗ. Тата унсӑр пуҫне тӗрлӗ йӑнӑшсем тусассӑн ӑна ҫак система хӑех каласа пырӗ, йӑнӑшма май памӗ. Коррупципе пурин те пӗр пулса кӗрешмелле. Кунта массӑллӑ информаци хатӗрӗсен те аякра тӑрса юлмалла мар. Хаҫатра, телевиденире, радиора патшалӑх укҫине енчӗке чикес текенсем пирки ытларах кӑтартсан, халӑх та пуҫаруллӑрах пулсан Чӑваш Енре коррупци сӑмах сахалтарах янӑрамалла, палӑртрӗҫ пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Александр Отиков.